sort, cín mhóra, cín bheoga, cín larger, cín laga, cín rára, cín tani, cín hua agus cín wana. Lean siad an pibra go dtí abhainn a mu faoin tua. Níor stop siad an sin fiú amháin. Chlánaí siad ó bhruach na habainn isteach san uisce, agus níor tháinig ceann amháin díobh sláán. Go hiontach ar fad a glíomhaintear Hamelin. Habhar an pibra sin. Bhí áthas an domhan ortha, lá siad tin a mhór. Dáin siad le chéile an ar feadh na híthe agus canna agus ag dása. An waidin in a dhé sin, dír an pibra 1,000 punt ar a mera. Ig maga bhí méine ar nói ar sa mera, ach joid tú 100 punt weim, mar sin hain. Leabhar an pibra go ferragach, cinneann 100 punt, níl se weim, ach dearm se leat go mé bron ort. Héid an pibra isteach sa fibaríis. Chruinní páistí ógan bhaile thart timpplair agus iad ag dása le háthas. Ar air leis an bíbara an sin agus na páistí in éanach leis. Has an mera in noras a híag fechan teortha agus ar crit le hagla. Ar báistí bochta ar sesin. Ná leg láb ortha a fibra gan bhá. Ach níor éach an pibara siar. Taobh muid a Hamelin bhí slíomh ard. Dus go doras na caragacha ar thaobh an pléimhe os coran fibra. Is teach leis agus na páistí in a dhé. Lean na páistí go léir ach bucha beag go bháin. Gortíú a chos agus níor bhéidir leis siúil tapa go leir. Nuair a chris na caragacha bhí an doras dúnta. Chuinn se go bránach mar ba bhrá leis bheith an éanach le na chairde. Ach caneachaí a chairde, an nás sin amach ní acha aine iad. Beidir go siad a canna agus ag dása punt sliamh ó hin. So you guys want our bingo game? Yeah. Okay. Is there a rationale for why we did that so quickly? Huh? Why did we do that so fast? The story? Yeah. Oh, like go through it all or? Yeah, I liked it. Oh. That handout. Oh, the reason is because I forgot my lesson. Oh, that's the part you missed. Yeah.